Welcome to the Leading Sight News. Nilip keparlo borjan toko langso komol hansia rong amekar. Bibhas hansi lapen sang pisang rika terang piatung. Kacing hona sopi urmila hansi pi artaning kan troksi merihing kang si bajok apran kedamna. Nilip keparlo borjan toko langso komol hansia rong amekar. Inut arling kesar borsing hanse artaning kan trokep so sechot. Amunit karen apham ke tot penajok. Sangrika terang pi lapen. Bibhas hansi alang litum kacing hon asopi. Merihing along kacedan dam penajok. Urmika hansi pi adimalong amat aprandam jui. Karlitang urmika hansi pi ke lokachar lianat king kam chijorchit anbetlang. Rangsina LP school along si lokacharli class 1 charli dun bomlang. Birta ke tawba mahut anki. Karlitang urmika hansi pi rangsina LP school along. School ki dun pen hem nang li rock pen amat borsing hansi amunit. Biri chainong binang ludver pen ajok. Mary hing si ki bila so apham si kupai kelang no pen karlitang urmila hansi pi Mary hing kang sebajok apran kedamna. Non birta ki rib dun long ahut anki bor pathar thana tun bensi chepari deng ponsi postmortem aphan Difu Medical College Hospital Pontanglo. Lapen pham ke tot vek borsing hansi aphanta non amat police ari dengsi bipon kok lang pusi birta rib dun long.